Akllarikunapaqmi Ayacuchokamayá chayaykusun. Kaypim bomberokuna yanaparun huk wachakuq warmita. Wawachantan paqarirachimunku kay tiksimuyuman. Qawaykusun. Manam nina rawraq amachaqkunallachu, wawa paqarichiytapas yanapanku. San Juanpi kaq Salvador sutichasqa bomberokunam Municipalidad de Huamanga Ayacuchopi serenazgowan kuska Roberta Choquecawa Yupanqui, 30 watayuq warmita wasinpi wachakuywan ñakariqta utqayllaman yanapaykunku. Kay llaki yanapaq bomberokuna chayaykuptillankum pampapi antarkampaña kay warmita tarirunku. Hinaspam manaña imayna hampina wasiman wachakunanpaq apayta atispa, paykunaña yachachisqa kasqanman hina kay wawa paqarichiyta yanaparunku. Kay warmi masinchik qayakaykamuptin ñuqayku utqayman pawaykuraniku wasinman. Chayaykuptiykum kay warmi masinchik ancha dolorwan sasachakusqa kasqa. Chayaykuptiykum kamasman warma naceramun, ya. Hinaptin yawarchanta pichaykuspayku ñuqayku kamas puputichanta kuchuykuspayku mamanman quykuniku kay wawachanta, ancha kusisqa maman chaskiykun kay wawachata. Álvaro sutichayuq puka pachayuqkuna allinllatam paqarirachinku, yaqa chawpi punchaw tukuykuchkaptinña tawa llasayniyuq, chayman hina tumpachata kay wawapa maman qhaliyaykuptinmi hampina wasi EsSalud sutiyuqman aparunku, chaypim allinlla kasqanta willaykamunku. Taqllakuy kachun kay yanapaqkunapaq sapa punchaw mana pisipaspa llaqtanrayku imapas rurasqanmanta. Kay willakuyqa llakikunapaq hinataq.